Şimdi bu salonda bizim halqımızğa, bizim sanatımızğa, muzıka sanatımızğa tap cenkten evel radiokomitette ve dramteatrde bizim Appaz ustamız ile, Sabriye Erecepova ile, Zeynep Lümanova ile hızmet etip çalıp kelgen ustamız otura. O da kimdir deseñiz, mına qarşımda oturıp tura, Amza ağamız. Amza ağay, men siziñ alğışlarıñıznı Amza ağamızğa bağışlama isterim. Em de cenk veteranı. Alla sağlığıñıznı bersin. Çoq sağ oluñız. Böyle Amza ağamızğa uşağan insanlar bolmağan olsa, şimdi bugünki merasimimiz de, men bellesem, olmaz edi. Kim ne dese desin, Amza ağay, ne deyim, çalğıcılar, aletleri qolğa alıñız, men bir avaz sımarlayım, sizler çalıñız, otı söngen yüreklerge uçqun saçıñız, tılsımlı sandıqları, qana baqayım, Açıñız. Sanağa davet etmey isterim, darede çalacaq Amza ağamıznıñ oğlu Refat usta, darede. Şerifedinov Server usta. Şerifedinov Eskender usta. Riza usta, Bekir Rustem oğlu. Em de, elbette, bizim eñ sevimli, qıymetli, candan aziz, sevimli ustamız, klarnette o kibi çalğan ustalar yoq, Şerifedinov Avaz usta. Başımızğa neler kele, çal çalğıcı aşq ile, söylet kemane tellerini, namıñ kitsin dilden dile. Afyondır kemane sesi, ilham eyler ezgisi, Bağırından taşıp çıqqan Enver ustanıñ nağmesi. Çalsa eger, iñler dağlar, şeñ oynaşır Qırımtatar yigit, qızlar. İñlese kemane teli yüregimde alqan qaynar. Güzel Qırımnıñ nefesi, Qara deñizniñ gür sesi em ağlatır, em küldürir Enver ustanıñ nağmesi. Qırımtatar halqımıznıñ hazinesi, Qara deñizniñ gür sesi, Şerifedin Refat oğlu, Enver ustanıñ kemanesi. Bizim efsaneviy sanatçımız, efsaneviy kemanecimiz, Spivakovlar bizge kerekmez. Enver ağamız daa çalmadı, endi alğış qazandı. Enver ağa, men bellesem, bu alğışlarğa köre çalğıñızdır. Sanada Enver Şerifedinov!